Það er haldin sýning á munum sem að gerður hafa verið og sem sagt basar síðan og kaffisala er hérna í húsinu leið. Sigríður Jónsdóttir hefur séð að leiðbeina fólki við þetta undanfarin ár. Segðu okkur eitthvað meira frá þessari sýningu, Sigríður. Það er ákaflega gaman að vinna með þessu fólki og það er afskaplega þakklátt fyrir það sem maður gerir fyrir það og það hefur nú verið að vinna þessa muni svona, þetta, við erum með þetta einu svona ári. Já, það er alltaf með þetta í desember? Já, alltaf í desember, fyrsta sunnudag í desember, hefur verið föst regla hjá okkur að gera það. Já, já, og fólk hefur sótt þetta mjög vel að þekki? Ákaflega vel og verið afskaplega elskulegt við okkur að kaupa þessa muni okkar og náttúrulega er það tilgangurinn að losna já. Við þá. Og vist fólki, það er mjög áhugasamt og hefur gaman að þessu líka, er það ekki? Jú, jú, það hefur mjög gaman að því og er afskaplega duglegt að mæta þarna hjá mér í handavinnu. Já, já, var þetta stór hluti af vist fólkinu sem að tekur þátt í þessu? Já, það er svona, það gæti nú verið svona tæplega helmingu sem að tekur eitthvað þátt í þessum basar. Því að, sko, þó það vinja inn á sínum herbyggjum þá. Já, þá fessa ekki allt nei. Á þetta. Nei, það, sko, það kemur kannski ekki allt niður í handavinnu til mín. Nei, nei. En það er þá að vinna að prjóna vellingasokka upp á sínum herbyggjum og svona. Já, já. Þú vilt kannski ganga aðeins með mér hérna og já, já. Verið eitthvað svona. Já, já, endilega. Hér eru svona myndir, búna til úr skeljum og svo eins hefur hann búið til ramma utan svona fallega myndir sem hann hefur fundið. Hann Haraldur á þetta. Já, já. Og hann hefur alltaf verið duglegur með þetta hjá okkur. Svo er hérna eftir að Hallstein, það eru svona skálar og svona dót. Já, já, rennir hann þetta? Já, já, hann límir þetta, ég er einhvern veginn síðan að gera þetta, hann límir þessa kubba saman í einn kubb og svo rennir hann inn úr þessu. Nú og svo er þetta nú svona Helgi Sigurs er hérna með þessar kúlur hérna og hengi. Já. Og svo er nú þetta sem konurnar hafa gert Alfi Sigmunds, hún hefur brjónað svona pils og peysur fyrir mig. Já. Eða ósýnur líka. Já. Og svo er Elisabeth, hún hefur verið með dálítið mikið af svundum, allavega bæði fyrir fullorðna og börn og eins, allir þessi dúkar, þeir eru eftir þessar konur svona, hérna. Nú og svo eru svona, við erum með dálítið að prjónuðum leikföngum. Já, já. Og þarna er peysa og þarna eru peysu, já, já, þetta er allt. Kjólar þarna og já, já. Svo eru hérna sleðar, sé ég er, og meysar og hrífur og gömul áhöld svona. Þetta er svona til þess að sína, kannski hefur unga fólki aldrei séð þetta. Nei, nei. Sumt að því svona. Já. Það er trog og meys og hrífa og orf. Já, já. Svo eru þessi sleðar hérna, þeir eru smíðaðir eftir Helga Sigurs og þeir eru mjög skemmtilegir svona til þess að setja eitthvað á þá. Já, já. Svundunar eru eftir Elisabeth. Svo komum við nú að þessu hotni hér. Það er geysilega mikið að harlega tökundúkum. Já, já. Þetta hefur ein kona, hún hefur prjónað öll leikföngin. Já, já. Ég hef sett þau upp bara og hún hefur prjónað þau alls öll. Bæði brúður og bangsa og ketti og svona hvað sem við getum náð út úr þessu. Svo er teppi hérna á veggnum, þau eru eftir Ragnheið Ólafsdóttir. Já. Og hún hefur gert þetta. Það er vissilega öllu askur. Já, svo er hérna askur eftir hann Hallstein og svo er kistlarnir hérna litlu á gólfinu. Þeir eru eftir Hallstein líka. Svo eru svona eins og mér þykir nú alltaf ákaflega skemmtilegir hérna þessir. Sem að maður gekk kannski á þeim að var lítill, skinnskór.
Þeir eru eftir Lilju Kristjánsdóttir og Helgu. Svona þetta er mjög fallegir og skemmtilegir gripir og mörg og þykir gaman að eignast á. Nú svo er þetta nú svona. Helgi, hann hefur gert þessi borð hérna og stólana líka. Já. Helgi Sigurs. Já. Þetta er meira úlkempa vinnan. Já, já, það er það. Svo er hérna eftir hann Þorvald fyrir hestamennina. Já, já, Gerðir og Tönni. Já, svona ýmislegt. Og þarna líka ein ofinn. Þetta er ein ofinn taska, hún er eftir hann Hjört Helgason. Já, já. Já, já. Þarna er allskins jólaskraut á þessu borði. Já, já, þetta eru dúkar sem konurnar hafa heklað hérna og Jóhanna Olsen gerði þessa jóladúka sem ég finnst voru jólalegir af því rauðir. Já. Og svona... Svona mikið af fallegum búðum líka. Já, já, það er verið duglegar að gera þetta. Eftir hinar og þessu, þetta er Aldísi þessi með rósona þarna. Svo er þessir eftir Hólmfríði, þessir hérna smitnöðbúðar þarna, köflóttu. Já. Og teppi þarna fyrir ofan, þessu hangir hérna uppi, það er motta sem að Hjörtur Helgason hefur gert. Og eins þá hérna, það sem er á gólfinu eða hvað? Já, hann hefur gert allar mottur sem hafa verið gerðar hérna. Ég hef ekki haft við að setja upp í vefstóli fyrir hann. Já, já. Hann er svo duglegur við þetta. Hann er duglegur við þetta. Já, já. Já, já. Og hann hefur smyrna líka. Já, já. Smyrna stóra máttur. Svo eru þessar kúlur þarna, það eru eftir hann Helga. Og þessi blómahengi. En sem sagt allt sem er ofið, það er eftir hann Hjört. Já, já. Svo eru þarna teppi á... Já, já, það er eftir hann Þorkel, hérna, þetta brúna hana. Stóra teppið er eftir konu sem var hérna og er nú dáin, Sigríði Kristjánsdóttir. Og líka þetta græna með gula tunglinu. Já, já, þetta er smyrna eða hvað? Já. Og svona er það nú margt sem það hefur verið að dunda hérna við. Ýmislegt svona, eins og þið sjáið þá. Það er mikið af. Svo er þarna, það má nú ekki kalla þetta meis. Ég kalla þetta alltaf meisa, þetta eru blaðaklind. Alls ekki kalla það meisa, sagði Helgi. Það væri blaðaklind, það eru eftir hann Helga Sigurðsson. Það er eiginlega tveir sem bara sem vinna í tré. Já, þeir eru bara tveir. Já. En ég er nú svo lukkulega með marga kallana mína hérna að þeir hafa komið bara í handavinnu, sko. Ég var að prjóna og sauma já, og svona til að vela eins og... Ekki, þeir prjóna nú ekki mikið. Það ekki? Nei, þeir eru til með að smyrna og svona. Já, og vera. Og það var svo skemmtilegt fyrst þegar ég fór að tala um þetta við og þegar ég fór að vinna hérna fyrst. Að þá sé ég í handavinnu, þá ég að gera í handavinnu, ég get ekki gert handavinnu. En svo þegar þeir hafa fengist til að gera þetta, já. Þá hafa þær ekkert verið sínu konar. Alls. Þannig er helmingið að svundum, það eru eftir hann Elisabeth. Flest allar. Og sokkablögg og vettlingar. Og svo bara við að sjá þetta út og svo fróttum hvað. Hérna þeim allra duglegustu hérna, það muni hérna á sýninguna, Hjörtur Helgason. Hjörtur. Segðu nú, hvað segir þið? Það ekki rétt? Nei, langt úr því. Segðu mér eitthvað frá þessum teppum sem við erum hér. Ég hef sett neitt frá þeim.
Hvað var ég að segja? Ég segi okkur það eitthvað frá skólættið ykkur. Það var meira gaman að þýst. Já, það væri náttúrulega heldur. Það væri frekar eða garðyrkju. Já. Hvort er nú meira gaman á sumrin? Á sumrin ertu allur í garðyrkjunni eða þess á vetrin? Þetta er hvort ekki gaman að. Já, hvort ekki gaman að. Þegar maður fá að vinna þetta. Maður það gaman að vinna þetta. Já. Ef það kemur maður lítið sæmilega út. Já. Ertu svo að koma upp bróður úr síðan? Það er maður öll nafn gefa vinnum. Já. Það er ekki gróðurhús, það er svona gróðurreitur. Já, já, þú verður með uppbeldi þar, komst uppbeldi eitthvað. Já, ég vona það, er það með eitthvað blóma og kannski eitthvað að geta það, þetta er veginn til þetta, það er stórt. Já, það getur vegna þarna. Hefur þú séð það? Nei, ég veit ekki það. Hvað er það stórt? Það er 6 metrar langt og fjórir metra á breitt. Já, 4-6 metra og heldur þú geti verið þannig með eitthvað grænmeti? Já, ég geti alveg að það með meira heldur með blóm hérna. Það er náttúrulega blóm í kringum húsi sem maður að hugsa um. Já, já. Þetta er bara allir bráðabirðið því þarna á að koma á þennan stað á að koma bæði sundlög og gróðurhús stórt. Já, já. Svo þetta er hérna rétt hjá? Já, já, bara hérna við, hérna ég króknu hérna. Milla húsana? Já, já. Það kemur upp í ganginu og þá skal ég sína það. Já. Já, það er ekki komið ennþá. Nei. Það er nú svo margt í hausnum á mig. Já, gert þú ekki eiginlega alveg hérna umhverfi hérna á sumrin að planta á blómum hérna og snikka þetta til í kringum alveg niður? Nei, þetta er nú verið að vera um ekki garðutum en að vera um aðrasteins. Ég hef haldið þessu hreinu, það er alltaf sumt. Ég hef reyndi að haldið hreinu, það er ekki annars sem ég hef gert en þá. Vegna þess að það var fyrst eiginlega í fyrra sem var nokkuð gert hérna. Já. Svo hefur verið í skólafélaginu og... Já, við erum búin að vera náttúrulega í því síðan að stofna og... Og sjálfsagt ef að þeim sagði að væri að tala þá er aðeim maður sem að vanna því að stofna það. Já, á sínu tíma. Á sínu tíma, já. Það er mest við það. Já. Og koma upp þessari... Ég ætla að segja eins og mér finnst. Ég er voðalega óanaglur yfir því að skulle vera til menn sem hafa farið þarna vestur í skóg og tekið hrýslur á þess að hafa leifið til. Alveg voðalega. Já, jólatrið þá. Já, fyrir jólum. Það sé að við agalegt og að punta jólun með stólnum trám, það er sko alveg frámunalegt. Það má enginn taka þarna nefn með leyfi skógarvarðar. Enginn taka trén nefn með leyfi skógarvarðar. Ekki einu sinni við sem höfum þarna með að það gera við. Það er þá skilningur og áhugja fólks og skógrættur að fara aftur. Mér fannst þetta í fyrra sem að var komið að mönnu þarna sem voru að taka tré, þó nokkrum, mér fannst alveg agalegt. Það við að berjast við að gera þetta, að koma upp skógi þarna og svo kom menn sem að kannski aldrei hefur vinn eitt einasta handtak þarna. Það fannst að það sækjaði tré þarna bara og ég taka það sem sýnist. Ég, þetta er ekki með alveg. Og ég er vonað það að lögreglan athugi það núna í þetta sinn að taka þá ef að þau skildu gera þetta. Já, en finnst þér fólk? Já, það er sko alveg, það er bara ekki nokkur hlut gert núna. Ef ekki við fleiri áriðilega, nokkur hlut gert. Það var ekki plantað hérna þessu árið trésins í fyrir afað. Já, það var ekki að vera um skólatum. Og ekki verið gert í girðingu skólatum fjöldisins að gagni í langa tíma? Nei, það var það einu sem gert að það var bara ekki nóg að það girðinginu. Ég liggur niður alveg og alls ekki. Og er það þá að eyðileggjast þetta verk ykkar sem að stóðu að þessu í upphafi? Ég vil nú ekki segja að það sé eyðileggja sem að koma þetta í. Það er náttúrulega þá tölvöld eyðileggja það nema þetta að rífa það upp og fara með það. En verkin er ekki haldið áfram? Nei, það er bara ekki við haldið áfram og það er ekki haldið gert nóg að því. Nú, en
ætlum ekki að snúa okkur á basarni hérna. Einn af vistmönnu hérna Aðalsteinn Pétursson. Segðu mér Aðalsteinn, hvaðan ert þú? Ég nú vestan á Sveinsheim frá Mel. Já, já, Mel er og fættur og uppalinn þar. Ha? Ertu fættur þar Nei, og uppalinn? Nei, ég var fættur á Saurum og var þar þangu þegar ég var 7 ára. Já. Þá fluttu foreldrar mínir að Litla-Kárlaug. Já, já. Og voru þær í 3 ár. Já. Og Mel 1910. Já. Og þar var ég þangu til 1908. Þar var ég og mamma þangað til 1972. Já, já, og komstu þá hingað? Það kom ég hingað og hún líka mamma. Já, já. Já. Og er hún lifandi ennþá? Nei, hún er nú dáin. Hún dó nú 181. Já, á þessu ári? Það er sem sagt á þessu ári núna? Hún dó á 1981. Já, já. Já, vann þá 100 ára. Já, já. 101. ári. Já, já. Hvernig finnst þér að vera hérna á Dalarheimilinu? Ágætt. Já, já, kanntu vel við þig? Ég ekki dútt að það setja. Nei. Svo var ég nú kunnugur hérna í borgarinn sem áður líka. Já, já. Það var nú búin að vinna hérna svo lengi. Varstu búin að vinna hérna og við hvað? Við sláturhúsi. Já, já. Já. Og í mörg ára? Byrjaði 1918. Já. Og var nú hérna eftir að ég kom hingað 1972 í 3 haust. Já, já. Og voru þér þá komin með nýja sláturhúsið? Já, já. Já. Þá var komin með nýja sláturhúsið. Það nú verið mikið breytt frá því sem að sláturhúsið var áður. Það nú hætt við því. Ég byrjaði nú 1918. Já. Þá var það nú svaldið með öðru sniði sláturhúsið. Já. Já. Ekki hafa breyst allt hérna og borganis hafa stækkað og... Jó, það hætt við því. Ég kom nú hérna fyrst 1910. Já. Þá, svona, mátrákur. Í 10 ára. Já. Hingað til borganis. Já. Það var bara verið fáhús hérna. Þá voru sár fáhús hérna. Já. Já, já. Það til dæmis... Það var víst að fjörumbil allsta húsið, þannig að Bæjarjónshúsið sem þá var, sem að Magnús Blikksmiður býr í núna. Já, já. Já. Já, já. Það er bara það, stunduðu þið ekki sjóin þarna frá, var þetta, er þetta við sjóin og Melur er það ekki? Nei, það var nær fjöllunum. Já, já. Já, þétt upp í fjöllin. Já, já. Og það var heldur fyrir ofan Stykkishólmsveginn. Það er á Borgannesi. Já, já. Þú hefur stundað búskap og þið búið þarna á Fjöldsins og alveg til 1972. Já. Já, já. Albert Sigurvinsson er vistmaður hérna. Segðu mér, Albert, hvaðan ert þú? Lögheimili er á Arbergaleik. Ertu á Arbergaleik, já. Og bjóstu þar? Nei, aldrei. Áttir heima lengi þar? Já, nei, það er heima lengi, já. En hef nú verið hingað og þangað á sveitabæjum en allt í vegavinn á sumrin lengi. Já, já. Hvar ertu fættur? En fættur norður í Hrútafirði. Hrútafirði, já. En þú maður er að eiga lengi heima í Borgarfirðinum? Fór það víst á fyrst árum, ég man ekki eftir þeir verð. Nei, það var ekki von. En áttu heima í Borgarfirðinum upp frá því? Já, já. Já, já. Og stundað ýmis konar vinnu? Já, aðalega við fjárhýrslu veturinnum en í vega að gerða sumrinn og svo. Aldrei búið sjálfur? Nei, nei, nei. Í Borgarnesi þá líka? Hefur þið átt heima eitthvað í Borgarnesi? Nei, ég hef ekki átt heima hér, ekki verið hér fyrir en ég kom hérna á Ellinni. Hvað ertu búin að vera lengi hérna? Já, sjálf við 5-6 ár. Já, já. Þegar ég hætti að geta unnið þá fór ég hingað.
Já, og síðast varst að vinna þar sveitastörf þá alveg hanga til að komst hingað? Já, aðeinslega sauðfjórhyrning að vetrunum en svo hjá vegagerðinni á sumrin. Já, já. Var flokkstjóri vakið. Hjá vegagerðinni? Ég tók nokkuð, já. Já, já, segjum okkur eitthvað frá hvernig vegagerð. Ég byrjaði nú hjá Guðjón Eitnum Bekkmann og svo var hjá Ara Guðmundssyni og það var nú ekki komin eins vélamenning þá. Nei, segðu okkur eitthvað frá þessu hvernig að var á fyrsta árunni þegar þú varst að vinna við og þetta, maður þurfti að hann moka á bíla og svoleiðis. Já, nei, það var nú með hest vegna fyrst náttúrulega. Já. Og vandaði veginni bara við gerð. Ha? Þeir hafa ekki verið í spríður og vandaðir veginni þá veldur. Nei. Síðan komum bílar. Þetta breytist svolítið. Já. Hvenær fannst þetta? Það þurfti nú að handmoka á þá fyrst líka. Og svo var sturtað í bingjabil að þeim þurfti nú gúlinn. Svo kom nú að þeir fóru getur dregið úr því og þetta breyttist alltaf svona smá framför. Já, og þurfti ekki líka að hérna rista í bútu fyrir veginum eða hvernig var farið að þetta? Jú, það var hárugrafnir skurðir og hlaði upp svoleiðis og svo voru sungin snitt og hlaðnir kantarnir. Alltfórtalega með höndónum. Já. Hvenær fannst þið mesta breytingi vera? Þegar bílarnir komu eða þegar ámóttir félar komu eða? Ég mann nú ekki komu, hvaða ár það var sem að það... Mann nú ekki hvaða ár það var sem að var svona snögg breyting. Nei. Að því maður skrifaði ekki hjá sér þá glengið maður eins. Já. Við sem sagt vegagerð og svo sveinir. Já, ég var nú um 9 ár á tveimur bæjum, þannig stafum við komum 9 ár hlutrúanir í Arnarholti. Já. Svo ég þekki þá vel Torfa Hjartarsson og fleiri, ég var hjá. Já, er hann þaðan? Er hann þaðan? Torfi Hjartansson er sem Reykjavík, hann er svo Arnarholti og Snorri, þú hefur heyrt á nefnum þetta. Já, Snorri Hjartansson, Gjálkók. Já. Já. Og kynst þeim þar? Ég var með þeim þar. Já. En hvernig kanntu við þig hérna á dvalarheimilinu hérna í Borgarnesi? Ég get ekkit fundið að því, ég kann vel í henni. Já. Og það sé kannski ekki allir sem gera það, en það er svolítið með þessum. Já, en hafið eitthvað svona við að vera? Já. Það er verið heilmikið við svolítið. Þeir sem að vilja, ýmislegt, föndur svona og svolítið. Já, þeir sem að hafa fyrir því. Já. Ég hef það svo gott, ég hef nú ekki verið við neitt sólis, ég get lesið fullum fötum og lest mikið. Já. Hvað finnst mest gaman að lesa? Já, það er nú sitt að hvorki. Annars hafði nú nefnann mikið gaman að lesa leynilögreglusögur og svoleiðis til Basil Fuss og Sherlock Holmes. Já, það er nú mikið til að sögum núna hliðstæðum þeim. Það eru nú... Já. Það er fólkið öðru vísi kannski en... Og svo ýmislegt annað að hún lesi svona skáldsögur líka. Það verður ekkert gaman að kvæð eða vísum? Jú, maður hún dalið með því. Yrkir um okkur sjálfur? Nei. Ég held að mér... Æ, ég er ekki gott með að koma að samvísi þó maður gæti kannski að nóða einu. Ekki gert mikið að því, það er nú eitthvað pínlítið. Nei, ekki látið það hér. Já, þú lest mikið, verður og fyrir þess að fá mikið með að lest afblöðin? Jú, maður lest.
maður sér minn svo sem bæði tíman og mokkan. Já, já. Þjóðvilinn kemur úr stundum líka. Já. Já, já. Já, ég hef nú ekki farið í, verið í neinum pólitískum flokk. Þú er ekki verið? Nei. Þá þurfum við neitt pólitískum? Já, ég hef nú helst að hallast af framsöknum, ég hef ekki farið neitt flokk samt. Nei. Ekki flokksbundin. Nei, nei. Það er alveg frjálst. En fylgist ekki mikið með útvarpi og sjónvarpi líka? Jú, jú, maður horfir á það. Já, sjónvarpi sérstaklega. Já. Hvað finnst þetta sem við erum að taka um hérna verður væntanlega sýnt hérna í Borgarnesi í vídeókerfi sem hér er komið upp? Ég... Það er þekkin að náttúrulega svo mikið á það að ég get ekki dæmt um það. Nei, þú er ekkert á móti því að þú ekki mynda þér og sínt svona? Ég hef ekkert á móti því, nei, fjöld. Það er alveg minn laust sem þetta kynni hálfuð. Já, já. Já, já. Takkja þér fyrir. Já, mér finnst það ekki svo. Sigurbergur Frímannsson er vissnaðar hérna á Dalaheimilinu og er komið hérna til okkar. Segðu mér, Sigurbergur, hvaðan ert þú? Ég er frá Skýsholtum í Hraunsvík. Já, já, fæddur þar og uppalinn? Nei, ég er fæddur norður í landi. En flistungur? Já, 13 vikna í Fíflóttum í Hraunsvík. Og ólst þar upp. Hér á Skýsholtum? Já, ég bjó nú nokkur ár í Fíflóttum. Svo fór ég nú þaðan, ég misti jarnið þar og þá fór ég og var eitt ár á Sigmundastöðum í Hálsasveit og Kjartani Bergmann. Svo fór ég þaðan að Iðanstöðum í Lundarækildal. Það var ríkisjósjórð, ég bjóð þar í 3 ár. Svo fór ég þaðan að Skýsholtum, ég keypti Skýsholtinn á nauðungar uppboði af Jónættum Stengrímssyni sýslumanni. Just þar lengi? Já, uppundir 30 ár. Nei, við fluttastum frá Skýsholtum og sér í Keflavík og þar var ég í höll 3. ár. Já, ég var nú, ég var nú orðin öryrki og var nú ekki til vinn eiginlega. Nei, nei, það var það nú. Já, ég held að svona þegar að krakkarnir voru komin upp, þá held ég að þið verið svona kannski 250 fjár sem við höfnum. Það er með það? Ég á 3. Þú var þau þarna að þessum stóðum? Nei, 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 nei. Já, já, það, tvöðar er í Svíþjóð. Já, já. Ég á sko eina dóttir og 2 syni. Og þau verið í Svíþjóð, Sigurður, eldri sonur minn og Stella, dóttir mín. Þau verið búsett í Svíþjóð. En Náske sonur minn, hann er búsettur í Reykjavík. En komstu svo frá Keflavík og hingað. Hvenær var það? Já, ég held að, ég sé búin að vera hinn í 3 ár í vor. Það. Já, ég kann náttúrulega langt best við mig í Borgarnes af þeim köftum sem ég hef komið á. Já, það er nú náttúrulega því að þetta er hérna í mínu héraði og þetta er fyrsti köftstæðinu sem maður kom nú á. Það var nú ekki eins þægilegt að, og ekki var nú, það var ekki farið þá á hverjum degi og jafnvel 2 svar á dag úr sveitinni og hingað. Nei, það var nú fyrst þegar að ég kom hingað, þá var nú bara, þá, já, þegar ég allir ekki verið svona 10 ára, þegar ég fór að reka á eftir nautgripum, sko, þá voru þeir náttúrulega ganga alla leið fjarnar suður yttir, þeir erum að slátra. Og það þótti fínt að fara lausri andi, sko, þá var maður svona hálfan annan klukkutíma. Það eru 25 kílómetrar. Hérna úr Borgarnes og vestur á Fíflóttum, þar sem ég er upp alinn. 30 kílómetrar hérna
og að smísvolti. Já, já. En segðu mér hérna á dvalarheimilinu, hvað eru nú helst í Íslandinu? Ég les og horf á sjónvarp, les mikið. Ekki mest gaman að ástarsög. Já, já. Já, já. Jú, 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 jú. Já, já, já. Ég er alltaf mógið að vera hérna. Já, já. Það er ekki að láta sér yfir mig. Nei, ekki eftir því sem hægt er. Þetta er alveg fyrsta flokks stúlkur og konur sem vinna hér. Alveg, já, þær vilja allt gera eins og þeir mögulega geta á. Já, já, já. Það held ég. Það kom eitthvað á þessari sýningu hérna? Nei. Jú, jú, það er það. Það er margir góðir mönur þarna og fallega unnið. Já, já. Já, já. Þið okkur hérna frá svona hvernig lífið var nú þarna þegar á bústanna vestur frá. Þú ertu að því að þann að hvað þetta væri nú breytt. Já, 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 og já, já, með orf og ljá bara. Já, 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 já. Ég man eftir því að mér þótti það nú skemmtilegt þegar ég fór að slá með hestum og hestasláttum ég. Og mér ekki verðst að eigi ekki mynda mér það sem ég var að slá með hestum. Ég vildi það miklu heldur en að ég að mynda mig að síðan slá með trátt. Já. Já, mikið heldur. Þannig að sátti ég tvo traktora, sko, þegar í Sísoltum. Já. Já. Hvað heitir þú? Ég heiti Hortens Eyjólfsson. Já, já, og ertu búinn að vera lengi hérna á Dalarheimilinu? Þetta þrjú ári. Hjörðu núna. Já, já. Og hvaðan kemur þú? Ég kemur stóra hrófleikar hrófleikar. Hvað séð þið? Stóra hrófleikar hrófleikar. Já, já. Já, já, er bjóskum þar lengi? Nei, ég var bara að vinna maður. Já, já. En varstu búin að vera lengi þar áður að þú komst hingað? Já, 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 já. Já, já, gerðum fjölda mörg á? Já, já. Og það er ekki stundar yfirleitt neina aðra vinnu heldur en þarna? Jú. Ég var stundar að hafa við vegvinnu, svona, ég og Jón heiti. Já, já. Það er unnið eitthvað hérna í Borganesi? Nei, nei. Nei. Nei, nei. En nú hefur þú unnið eitthvað af þessum munnum er það ekki sem eru hérna á sýningunni nýri? Jú. Hvað hefur verið gert þar? Ég var svona annarkvæm hýndað snæri eða spýribönd. Já, já. Þessi böndin utan kúlurnar til þess að það? Nei. Það er ekki því nei? Nei, það er svona snæri með þess að hýnda fyrsti. Já, já. Já, já. Og hefur verið gert aldrei að því að? Já, já. Að vinna svona í þessu? Já, já. Böndri hjá henni sér við því? Já, já. Og gaman að því? Já, já. Eitthvað frá hérna lífinu í sveitinni svona áður fyrr. Já, svona. Það var nú alltaf öðru vísi svona hinskapur en nú annað. Já. Það verið nú er. Já, allt annað og núna. Já. Það er ekki slá morið við mér svoleiðis. Já, en hestaþóttu vélar, komið þessu ekki? Jó. Svona fyrst, jú. Já. Svo komið traktorum. Já. Og stærði allt. Já.
Já, já. Hvernig líst þér á því hérna í á dvalarheimilinu? Svona ágætlega. Er þið alltaf nóg við að vera? Já, já, já. Og gott að vera hérna? Ágætlega. Takk að þér fyrir. Bjarni Halldórsson heitir einn vistmanna hérna. Segðu mér Bjarni, hvaðan ert þú? Í Reykholtanum. Reykholtanum. Ég bjó þar. Hva? Á Kjálfarastöðum. Já, já. Og sagt okkur eitthvað svona hvernig búskapurinn var þarna? Búskapurinn fikk illa eitthvað sjó. Ha? Gekk svona? Hann gekk svona þvolanlega. Já. Þannig að því mikil konan þá hætti ég að búa. Hvernig var það? Það var 1900 og ég man það núti. Ég hef búin að vera búlaus í 6 árundir. Fluttist þú þá hingað þegar að... Ég flutti hingað, flutti eftir það. Já, já. Þú hefur verið hérna síðan. Ég hef búin að veginn í 6 ár. Já, já. Hvernig líst þér nú á þetta hvað sem hjá okkur hérna með þessa... Mér líst ill á það. Já. Mjög ill á það. Þetta hjá okkur á eftir? Ég veit það ekki. Hæ. Akkur lístir inn á það? Það dregur frá út að frá sjónfinu. Dregur út að frá sjónfinu? Er það ekki? Ég held það endilega. Nýtt er sjónvarpi gott, horfum við mikið á það? Ég horf nú ekki mikið á það, horfum við fréttna bara. Lítið af myndum. Já. Það ég nefnir að læðið, ekki litinu. Þá hefum við slítið út á myndinni. Hún er ekki að lesa myndum? Þannig að þú hefur ekkert gaman af útlendum myndum? Nei, ég tapa öllu úr þeim. Já, já, en íslenskt efni og... Ha? En íslenskt efni og... Já, já, íslenskt efni. Fylgist með því? Svon dáldi, ég hlust svona fjettnar, ég hlustum ekki mikið kvöldin. Nei, þú hlustur mikið útvar? Ég hlust allt útvar. Já, gaman af því það er... Það er mikið meiri því. Það er miklu fjölbreyttara. Já. Efni og er að þræða þar eftir ekki. Já, það er náttúrulega rætt byrjuð þar. Útvarpið við náttúrulega fjölbreyttara efni. Já. Lestu mikið, getur það? Ég get ekki lesið mikið. Getur ekki lesið? Nei, ég sé ekki metið. Nei. Það er útvarpið sem að þú... Það hefst útvarpið. Byggir mikið á. Fyrir ykkur svona hérna kannski úr dagblöðum? Nei, ekki lesi hérna. Nei. Ekki lesi úr dagblöðum. Ég lít bara í gáblöðum, ég get ekki lesi úr dagblöðum. Nei, þú lætur bara að næja það útarpið og sem já. Það er vildin að reynda með þetta fylgjast með. Já, já, fylgjast með. Ég lýst í þetta vitaðun hjá okkur. Ég náttúrulega hef ekki því að ég held bara að það stemmi ekki saman út og sjómar þú hérna. Já, en hvað getur maður að segja þetta, þessi myndi ykkur það? Við getum að syngja hvað það má verið. Já. Nei. Já. Þú myndir þannig koma og horfa það? Ég veit það ekki. Nei. Ég hef ekki mikið áhuga því. Jó, já, já. Takk að það fyrir. Já, sem leys.